C A 1 C 1 Halo tes 1 2. Halo, halo, halo. Ini ada berapa, Mang? Mic-nya ini? Ada 3 masih di sini. 1 Ini ada 3. Mana satu lagi? Oh. Ala amang dono jadi malenak kami dah. Sian multimedia dono jadi nang akaparokuan non. Tang urut nak to ari to amang. Halo tes 1 2. Dia makai nang akan nang ro masuk ma tu bagas gereja hudul ma berdasarkan bangku liturgi jam 5:04 kita sudah barisan prosesi. Bagi sektor pengayoman bersiap-siap kian ninang ya, yang membawa salib, lilin dan Alkitab dibawa ke konsistori, simbol-simbol di hamuah kainang. Sapropa jomnai barisan prosesi nama hita. Itu berarti inang tabita, mic harus berapa kalian pakai?
Tes tes. Inang harus deka mix sama Inang. Penjonok sengonon. Iya. Halo. Iya. Halo Inang. Nah di luari masuk Matu Bagas. Yang semalam Inang yang saya pilih untuk membagi lilin Udul kecil Maita nanti. sesuai liturgi kita masing-masing. Isi tahinang na menyebarkan lilin yang saya pilih semalam. Sini Nang, Inang preses. Nang. Bulan B. Inang mana? Terus 10 itu bilang Inang nak. Jadi aku yang terakhir. Yang membawa salib. Sampai ke iya. Ya atur maju ya atur ison.
Edalita. Barisan proses. Eda Christine belum datang, Nang. Ayo Inang, semua yang sudah datang, silahkan memasuki gereja. Jam 5 kurang seperempat, kita sudah barisan prosesi. Akan amar foto ngaboy be, anom mamusek. Kita semua panitia masuk ke konsistori. Dia mau kena. Ayo semua panitia Natal penyalaan lilin opung Gilbert ng road opung Gilbert. Yang membawa salib Inang Boru Butar-Butar dari Pengayoman, apakah sudah hadir? Sudah hadir? Belum Inang? Hudul be mainang, hudul be sudah hitenang, asa tenak kita. Ayo semua panitia, masuklah kita ke konsistori karena kita akan memulai. Dia cara ada. Yang manortor siap-siap ya Inang? Iya. Masuk mai tainang. Nang mulai macarata. Hudul ma di tempatnya nong disiapon sesuai JR semalam. Halo ibu-ibu, kita mau mulai, boleh masuk semua ya.
Tes. Mungkin yang kerja. Udah mulai jam 5 kurang sekarang. Lilin macis kita tak enak sih. Musiknya belum datang. Oi. Belum datang kok musiknya, weh. Selfie kita sini, mana temu? Selfie sini yuk. Gak ada foto kita, selfie lah kita. Mana aku enak enggak? Yang tinggi-tinggi. Cepat kompleks. Ibu-ibu, bolehlah ya duduk sesuai duduknya semalam waktu kita JR. Kita mau mulai prosesi. Mana selendangnya, Dek?
Ibu nanti tertiap acaranya yang liturgi tidak dipanggilkan ya, mengalir seperti biasa ya. Udah masuk liturgi 1, bersiap liturgi 2. Misalnya sebelum liturgi 2 ada nyanyi, nyanyinya sudah mau selesai, langsung masuk ya. Gak dipanggil-panggil ya ibu-ibu. Amang nanti siap-siap prosesi aja, baru kami kasih. Ini. Penting aja, Mang. Enggak, tunggu dulu. Saya enggak pernah megang. Pas di sini mereka butuh mic loh semua vokal grup ini. Kami kasih. Horas, Salam. Selamat datang Amang dan Inang. Selamat datang Amang dan Inang Salhuna di acara perayaan Natal Seksi Perempuan HKBP Pekanbaru Senin 22 Desember 2025 dengan tema Haroroni Debata Mambuan Haluaun Tutonga-tongani Keluarga. Dengan subtema Marhite Haroroni Yesus Tutonga-tongani Keluargata Gabelam Toguma Haporsiani Akaina menghadapi namasa di tonga-tonga di keluarga. Baiklah untuk Amang, untuk Ina dan juga Amang yang hadir di sini, saat yang paling membahagiakan hari ini ya, perayaan Natal khusus di seksi perempuan bertepatan di perayaan Hari Ibu. Hari Ibu untuk tahun ini kiranya para ibu, para perempuan tetap semangat menjalani hari-harinya, tetaplah kuat, melakukan versi terbaiknya menjadi seorang ibu, penopang di tengah keluarga. Dan juga tiang doa dalam keluarga. Yes. Sekali lagi kami ucapkan selamat Hari Ibu buat kita semua. Mari jalankan Maita saling mengucapkan selamat Hari Ibu kiri kanan. Iya. Selamat Hari Ibu semuanya bagi kita kaum perempuan. Salam muka, belakang, dan kiri serta teman kita yang ada di sebelah kanan. Baiklah, kami undang seluruh kita yang hadir di sini, Amang, Inang, dan semua yang hadir untuk bangkit berdiri karena barisan prosesi akan memasuki ruangan ibadah kita.
Silakan musiknya. Tarsurat dodi bibel taringo tungolu ni aka jol mana jolo. Hima ina ama dagdanak boru nang dagdanak bawa. Naposo boru dang naposo bawa. Pajupang nasida doho debata di bagasan keluarga.
silang ima patuduhon solidaritas ni debata tuhita tu portibion dohot maboan haluaon tu sude aka keluarga. Ale debata marguma habis yang pambayani debata asal pahe hami mulus solidaritas di bagasan keluarga Nabide. Hati yuron, patuduhon hati goran, dohot hasitongan, na mangalehon hadameon, diganup keluarga. Ale debata patiyurma keluarga Nabide, asa mangulu hami di bagasan hati goran, hasitongan, manghadameon siako. Kita lanjutkan acara kita. Terlebih dahulu kita akan mendengarkan kata sambutan. Yang pertama, kata sambutan dari Ketua Panitia Natal. Dengan kasih kami minta kehadiran Ibu Nyonya R. Simbolon Boru Gultom. Kepada Inang kami persilahkan. Shalom, horas madihita saluhutna, mauliate maparjolo tapasaha tuamat tapar dengan basa, siala asi dohot holong nirohana, nama ngiri-ngiri kita, boy hita marpungu, ima mangulaho pesta Natal Paropuan HKBP Kota Pekanbaru, 22 Desember 2025. Nahu parsangapi hami, inang pendeta resort Donda Simanjuntak, dohot sude pangulan agok tiki, dohot amanami inanami parhalado, inang ketua seksi Paropuan, Nyonya Situmorang Boru Damanik, manang nama wakili, Nyonya Situmorang Boru Sirait, Dewan Koinonia, terkhusus Panitia Natal 2025, dohot inanami naro di bagasat tikion, dohot sude hita napungu di bagasat joron itu hat tahun. Mau lihat teman, hupasahat kami di haroromuna, dohot haradeumuna amang inang di pesta Natal, nata patupa di bagasat tikion, anggiat mamarhite perayaan Natal tahun, lam sikop las niroha di hita saluhutna. Jalalam ditabai debata, akka pasu-pasu, dohot dame di hita gandup marsada-sada, di nama mestahon haroroni si paluai. Nungaro Tuhani tu pertibion, mabuat dame dohot haluaon, asa hita piatong gabe si buat dame tu nahu maliangta. Songot tema Natalta, nungaro debata di bagasak Kristus, mabuan haluaon, di tonga-tonga ni keluarga ta. Marhite haroroni Kristus di tonga-tonga ni keluarga ta, lam togu maha porsiaota di hita, ina lao mengadopi akka parsorion. Songo perbueni Natal ta di bagasat tikion, tapatu padoan non penggalangan dana, lao mengurupi dongat tanah hona bencana alam di Sumatera, alani i, rap hita manupali, dung sidung ibadah. Kami songo panitia Natal di bagasat tikio jumolo mangido maaf, molotu ngadong akka nahurang sikop di akka pakatayon, akka pangaradeon, dohot sude sambutan nami tuhamu saluhutna, amanami dohot inanami, dohot sude hitana pungu di bagasat joron itu hataon. Anggiat matu joluanon, sailam ditabai debata akka pasu-pasu di hita dohot bisuk, anggiat tujulanan di baik kami nadu lebih dumenggan. Marhite jalahu mau lihat mahu pasahat kami
siap panitia Natal Tuhamu, ama dohot inanami naung mangalehon akka dukungan doa, baik gogo dohot materi. Saya anggiat malam ditabai Tuhan debata pasu-pasu di hamu, ama nami dohot inanami. Mewakili panitia Natal, dohonon nami ma, selamat hari Natal ma dihita saluhutna, jala selamat hari ibu dihita, ibu terbaik na adong di bagas joron itu tahun, jala selamat menyongsong tahun baru 2026. Asa songon nidok nina tua-tua ma dohonon nami, nidurung masih tuma, laos dapok pora-pora, mama sumasu ma Yesus Kristus Tuhata, asa luhut nama hita marlas niroha. Horas, selamat hari Natal ma dihita saluhutna, selamat menyongsong tahun baru ma dihita. Botima, amin. Berikutnya Amang Inang, semua jemaat yang hadir, kita dengarkan kata sambutan dari Ketua Seksi Perempuan Huria diwakili oleh Nyonya Situmorang Boru Israel. Dengan kasih kami minta kesediaan Inang. Salam. Selamat sore Amang Inang. Nahu hormati hami, uluan di Huriata, Inang Pendeta Resot, Pendeta Donda Simajuntak, amanami, inam nami, Pangula Nagok Tiki, Sudetahe di Hamu Amang Inang, Parhalado di Huriata, nahi naholongan, amanami nanami saluhut hita, napungu di bagas joroon, naro di acara perayaan Natal, seksi perempuan di Huriata. Mau lihat matututa dok tutuhata paringan basai, di leo di hita tikina lehet, di leon nanggogo, di leon hai pason, boy hita ro tu acaraon di bagasan lasni roha saluhuna. Semua perempuan Huria menyala tenang, baju merah semua menyala, puji Tuhan. Tema Natal pada hari ini, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Bertepatan musia di hari ibu. Mari Inang, semua perempuan Huria menjadi ibu yang hebat, ibu yang tangguh, ibu yang luar biasa, ibu yang jadi inasoripada di keluarga kita masing-masing. Semoga Natal ini membawa kegembiraan, sukacita, kedamaian bagi kita semua. Mari Amang Inang nanti kita dukung program dari panitia Natal untuk mendukung dana untuk acara yang ada bencana di Sumatera. Rak mahita inang malio gogot tabe asatau rupiah kadongata na adong di Sumatera sedang mengalami bencana. Akhirnya kami mengucapkan juga terima kasih kepada Ketua Panitia dan semua pengurus Panitia Natal yang sudah bekerja keras sehingga acara ini boleh berjalan dengan baik. Demikian juga buat semua jemaat yang telah mendukung sehingga dengan doa, dengan materi maupun dengan tenaga sehingga acara nanti boleh berjalan dengan baik. Semoga acara Natal ini kita rayakan dengan penuh syukur dan kita siap menyambut tahun baru dengan iman dan pengharapan yang baru. Selamat Natal, selamat Hari Ibu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Oke, kita akan lanjutkan dengan kata sambutan terakhir dari Ketua Dewan Koinonia. Dengan ini kami minta dengan kasih diwakili oleh Inang Sintua F. Hutauruk.
Shalom. Selamat sore. Iya, semangat. Mulai tema di Tuhata, boy kita di Apalabotarion merayakan Natal, terlebih para puan Huria. Nahu hormati kami, uluan nami, inang pendeta Donda Simanjuntak, song-songani, sudah pangulan nago tiki, dong aku parhalado, song-songani dohot, panitia Natal, sudah pengurus, terlebih tu koordinator nami inang Bibil Fro. Mau lihat tema di Tuhan, boy hita sahat tu bagason, ima merayakan Natal para puan Huria HKBP. Di patolhas Tuhan hitan sian bagasta, lau marlas niroha. Mau lihat hudok kami mewakili Dewan Koinonia, lasi tutu roha nami. Mau lo hubereng kami sian piga kegiatan baik remaja, napaso bulung, ama, sekolah minggu, inau manok kebat. Mantap. Sudah di program na boy mardalan. Jadi anggiat matutu tu tahun depan program ni Ina boy lebih bagus, lebih mantap, lebih bersahaja. Kemuliaan bagi nama Tuhan. Semangat tetap para puan Huria HKBP Hang Tua. Jadi nang pesongonon mewakili Koinonia singkat asa lanjut acara tate. Jadi taikuti ma acara onsian awal hingga akhir. Alana anon pe adong dohita penggalang dana. Tatupa kima amanginang. Talean marohata. Asa boy aka dongata na hona bencana alam tong boy halaki menikmati di Natalon. Mungkin dang semeria kita, dang boy, tetapi kita berikanlah hati kita, apapun acara setelah habis ibadah nanti, unang itor mula kita. Ate amanginang, imasian hami, horas madihita, selamat Natal dan selamat Hari Ibu. Salam. Selamat Natal ma dihita salihutna. Aryodo na jinadihon ni Jehovah, marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni aka parbegu hamulion nai. Marsobba mahamu tu Jehovah, marpahayan na marhaduhuan, akahitir ma maradupon ibana, ali sadok tanoon, maridde mahita.
marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumo palangit doho tanoon. Nang tubo do dihita sada poso-poso, dileho dihita sada anak, pape tua barana do sugot harajaon jala bahenon na guarna. Edde hokamuma sada edde nay baru di Jehovah, marsoba mahamu tujulona marpahean na marhauduhuan. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang, mauliate rohanami tuho. Ala gudang asini roham di hami, di basa-basa hokodo anakmu nasasadai tuhami, asa malua hami marhite ibana, sia dosa doho hamatean. Marpungu dohami marlas ni roha, marhite pesta natal nani hasuhuton ni seksi paropuan ni huria. Hupangi dohami tuho, sai sodangi mahami marhite-hite tuddi parbadia, jala parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situturo hanami, ujuro hagugoton dohot pangujunan, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata, marende mahita, sian buku ende nomor 500 on pulsia, siap-siap liturgi yang pertama. Saluhu do di topa de bata, langit, tano, laut, doho nasa isina. Di topa do aka suasuanan, pahapahanan, dungi jolma. Saluhu nei menjadi do marhitesian hapistaran, dohot agogon di debata, di bagasan huasona nabadiai. Nuaeng tabegema pangatusion nasitong, taringo tupanopani debata. Tabegema liturgi na parjolo. Matsayuli saluhut na tinopani debata, aka dolok dohok rura, aka suan-suanan naru mata-rata, saluhut nai patudohon hinauli ni panopaon ni debata. Tung naso hadodoan do parbinotoan na, bohado ulaningi, songon dia do dibahen debata, manopana sana adongi, sian dia do bahan manang alat ni debata lao manopa saluhut nai. Ia panopaon na pinatupan ni debata songonodoi. Dada marhite-hite alat manang ula-ula debata manopa. Alai dada songopade debata manopa na sana adong. Alai lobi sianido. Holan marhite hatana sabingdo, molo dido debata, jadi mahona tiur, jadi do, songoni do sude, sado, molo dido debata jadi,
menjadi mas songonani doknai. Ido tutu tung halongan do panopaon di debata aidang sian na adong debata manopa alai sian na so adong do gabe adong dang adong nasa patupa debata akadia ma na tinopa nai dimula na ditopa debata ma langit dohotano ditopa ma muse na tiur di gor debata ma na tiur jala di bahen debata ma persirangan ni tiuri sian na holom guarni na holom ni borngin. Diari paduahon di topa de batama hajak kajang di parsitongaan ni aka aik bain parsirangan ni aik tu aik diari patuluhon di topa de batama tano manang darat asa terida nama hiang jala parpunguan ni aka aik di goari laut jadi di patubuhon tano ima duhut dohos suesuenan namar parbuehon tudos tu masamna. Diari pao paton ditopa de batama panodang dihajak kajang ni langit asa disodangi tanoon. Diari palimahon ditopa de batama akadeke dohot nasa namarhosa aka nama jirir di bagasan aek ro di nasa pidong namar tonga-tonga langit namar sibuan masam. Diari paunopon di tepa de matama jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona bawa dohok boru-boru nasida ditopa asa dirajai sadok tanoon dungi di ida debata masude natinopanai nunga denggan situtu. Jadi ditopa debata ma jolmai tumiru rupana ditirohon debata lau manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi nina debata ma buti mai nunga hulehon tuhamu nasa suan-suanan na marpabuehon boni di sandok tanoon ro di sude hau akan marparbue si suanon bahen pangononmu namai. Alaidung ditopa debata nasana adong didok bibeli maradian do ibana di ari papituhon songo dia do lapatan nii ainong maradian debata sahat tunuai manang dang adong be ulau ni debata dung panopuan ni dang songoni lapatan ni bege hamuma asahu patorang dungsung di tepa debata nasana adong maradian do ibana tutu sian nasa ulaon panopaon alai dang maradian ibana sian ulaona torus do debata mangulahon akan adenggan narikot di ngoluta di pasu-pasu do hita saluhukna tapuji jala tapasangak madibata naung manopa hita dohok narikot di hita jala di pasikop do marhite-hite pasu-pasuna di ngoluta. Amin. Digijang ni rohai do marha bangsa si bolisi lao mangalaela jolmai asalam takang jala mangalao si pati ni debata pakorhona gabe debatama tapai uyut ma liturgi na paduahon macai sonang jala denggan do ingana ni jolma na parjoloi di bayan debata di porlak edeni danga dong nahurang sokop do sude di parade debata jolmai natinopanai. Nueng tabegema mulani dosa dohot pangonai natu jolma namar parjoloi.
Didok di bibeltai, ulok do napautotohon jolmai, gabe dibuat jala dipangan si Hawa parbue ni Hawi, laos dilehot tu si Adam. Ia parbueni hawi, ima parbueni hau na di percitongaan ni porlaki. Nasoboi jamaon apalagi ma panganon. Didok debata do, unang pangan hamu siani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Alai tung macai bisuk do sibolis, mangela-ela jolmai, asa manudali debata. Disuaton sibolis marohadiri tu jolmai, gabe pia matana marnida, laos dipangan gabe mardo sama ibana. Alai tadok do paraulaun ni daging, ima permainanon, hahodaron, hasipelebeguon, hadatuaon, permusuon, perbadaan, pangiburon, rimas-rimas, pargutu-guton, parsalisihan, partahi-tahion, lesem, teal, rimas, ungut-ungut, dohot akan sotama di hadapan ni debata. Bunuh-bunuh, parmabuon, harmoson, jala akan nasumantusi, naung upabuan na jolo tuhamu, songonidon naung nuaeng. Dang te anon ni akan na mangulaon songoni harajaon ni debata. Dilausi tonami debata gabehon na uhum majolma na parjolo, alai dipabali majolmai sian porlak eden, pangotak ni dosa ni jolma na parjolo ido mambaen susah jolmai, mangarapok, putus asa, marsiakalan, dohot ragam ni dosa na asing dope. Ia si Hawa gambaran nuaing ima, akka paropuan manang inana sojolo, marpanukun tu si Adam, sinonduk nai. Atik pe, naung pinadomu ni debata, nasida jalanunga diaturhon bawai, do ulu di rumah tangga, songon Kristus, uluni huriai. Dibaheni, ndang denggan molo sojolo, marsisukunan laho membuat keputusan di rumah tangga, ai ido bosir hasesegan ni keluarga, songonido ngoluni marhuria, ikon sukunon jala diunduk kondo aka aturan ni huria, hombar tulomo ni rohani debata. Nang si Adam pe mardosa do, ai deluas ibana do si Hawa, pulga bemura dihusipi aka si bolis. Setoktong mamarsada ni roha ama dohot ina jala rap mangula asa dada mura dipalindak-lindak aka perjahat nalau manegai parumah tanggaon rap rentama ama dohot ina dohot yana kona to gareja asa unang diujuni si bolisi. Amin. Tabegema pokal grup Beta tu Bethlehem.
Pakoro ni dosa ni jolma dung madabu tu bagasan dosa. Tabegema liturgi patoluhon. Audo sogoni roha. Sogoro haku. Sogoro haku. Sogo hiadoro haku sonari. Sogoro haku mamereng ibana. Sogoro haku mamereng nasida. Nong sogoro haku mamerek kamu. Ido kan? Sogoni roha ima sifat nihita jolma. Nang sering muncul otik-otik pitor-pitor sogoro hana. Dibereng dongan na uli sogoro hana. Dibereng dongan na malo sogoro hana. Godang dongan na sogoro hana. Alai las rohaku dipatudon ido bawah audo sifat na jot-jot diulahon manang diminati jolma. Auma sipar muruk. Satabi diho sogoni roha. Dada hono godang diminati jolma. Salah doho disikawan. Au dono paling diminati jolma ima muruk. Siandak danak na met pe nunga lohot sifat si pangari masoni. Bereng mada molodang dituruti na torasna pitor muruk do diulahon. Tarlumobi matuak nama godang. Ulomoa dorohani jolma tuna muruk-murukon. Bereng joda adong dona torasna na pulut rohana menganiaya anak kona holan alana muruk ibana. Tohodo kan? Ima namar lapatan au do mabain sirang pardamaian na denggan salelengon. Jadi au do no paling hebat. Asa di botoho. Auma silas ni roha. Baga ni portibion ate. Bereng ma pohon Natal tung masay uli. Do lapuna. Mesti deket. Petung masay bagak songoni dohot akaga bagabana. Au peboy do pe makilalaon alogo na masay lambok. Jalana sopola membayar. Au masilas ni roha. Portibion tung masay ulima idaon molo ganup jolma boy marlas ni roha. Alai godang do jolma lupa marlas ni roha. Ala niya kasih taon onna. Adong na medok sibuk. Situhoron arga. Dohot akana asing. Ikon marlas ni roha dohita. Hape adong do jolma holan na mekel pe malas. Holan na maruhing matorus. Molo boy nian hita jolma ikon patut do mandok mole ate tutuhan. Ala ni denggan ni basana. Molo nunga tatandai boy mahita ganuk jolma marlas ni roha. Auma serep marroha. Toho doho marlas ni roha kawan. Molo nasa jolma ikut diboto do madok mauliate. Ala naong di jalona nasa jolma ikon manada ni Tuhani. Na mangaromo tinggoluna. Dohot naong mangalehon di ibana pasu-pasu. Nasa jolma ikon maragam pasu-pasu di jalo siat Tuhani. Alai di Tuhani dang maribar jolmai. Dang nala adong nalobi sangat manang nalea. Sarupa do sude di Tuhani. Ngolo sude jolmai mamikiri songoni. Ikon marlas ni roha jala serep rohana. Auma munafik marlet lecem. Paso hamu mar cerita munai. Molo di nguluon najarang dosa on sipak munai. Adok pesongoni dapiga ipe
paling pura-pura doi. Di bahasa Indonesia, di boto hamudo, di dok, munafik, pikiran kotor. Tabereng ma, jolma na uli, na ganteng, jalamar pahay narga. On mana diangkar honna si pata, alay molo di begasan, ise boto. Jadi, molo di Pekanbaru Odo, di Goari Mai Purba, artinya pura-pura baik. Jadi, songos sifat tudo, nani halomohon di rohani jolma. Auma pargabus. Tohodoi palesem. Jolma saunari nagodangan si palesem. Apalagi nama muji dirina. Alai ikon sadar doho kawan. Mula di palesem kan sianau do si pargabus. Harun tua-tua olo margabus. Apalagi madak danak. Diula do margabus. Asa unang hona muruk ibana. Pokokna pargabus do nani halomohon sude jolma. Lagu ni sekolah minggu pe adong do judulna pargabus. Alai tetap do pe diulahon gabus. Jadi auma na di halomohon sude jolma. Auma si parsabar. Pargabus dang songonipe taidama godang dope jolma parsabar songon nasida terus do diajari nasida dak danak na asa sabar asa unang songok kamu molo na tua-tua tape olo dodang modom holan paresohon hita nang songoni aka gur sekolah minggu aka inang situa pe terus do diajari hita asa sabar jadi hope pargabus unang pateal hu adong dope au parsabar. Au ma palialiahon. Hudok. Memang ho. Sabar. Sedia gok jolma sonarion. Bodoh tak kira pakai jari ni tangatta. Nasa sabar nih halaki. Palialiahon. Bigi hamujo tahiak kadongan. Ito ho dua dong. Na tua-tua nasa olo palialiahon manang guru-guru nasa olo palialiahon kawan unang hepot to da na tuari do peho bukti na gapakiya ko olo diajari palialiahon ha jadi au ma ikut di mahkotai. Ahuma silateroha. Ahanimu makota daksalai manat-mana jobereng. Ahu silateroha. Di boto hamudo saunarion nagoda ngajolma dang las rohana mamereng hala nasonang. Malahan las rohana mamereng donganna na marsikor. Imana ni goaranna silate roha. Imana ni goaranna silate roha. Hape sona rugi ibana molo sonang donganna. Guarna pe silate roha. Ahu masih makosom ni roha. Sohamu sodiboto hamu maila. Sude hamu pajago-jagohon. Ikon akon muda ahu si perbuni roha. Bereng mah halakan nang merdame alai tetap dope di babuni-buni rohana. Naso merdame. Hape hatana nga merdame hami. Alai ro dope hatana di bagas rohana. Iko supakulingi ibadah. Jadi pangalau si songonido godang di pertibion.
Au ma si padele. Amago tahe hamu sude pargoda kudo hata-hata muna. Au boy mabahin jolma gabisega sahat naing manikot. Ay diboto hamu do kan nasa jolma mabir dak saut na di rohanai. Hape hamaoloni ikot taunon ni jolma alai dak terjalo jolma si taononi. Moloro si taonon laus gabi madeli. Ala sodapot kareju. Ala sodapot rokak. Gabi madeli. Jadi dak pola boha molo tungu au penaung godang alai au manau jago. Alana danga dong jolma parduli hapor siauni jadi gabe tu padelean akka jolmai. Au ma si parholong manang di bahasa Indonesia didokon pengasih. Hamu ali akadongan dangadong na porlu wanggarhon akadongan di ngolukon. Au makilala dang sanggup paula memperjuangkan holong pagodakon nama roha holong bereng hamu ma godang halak Kristen nama ila mangulahon holong hape ajaran na parjolo ima holong alai bereng ma halaki maila mampain holong mabiar disahi sasitong na boha maasahira na burju dohot mabiar di padaw akadongan na asing bereng maportibion out sugari dangadong holong jadi dangadong be ilu dangadong be akaalo hosom dohot teal hape haroroni Tuhan Yesus Kristus suportibion ima alani holong ni rohana domar ni dahita manusia. Alai buasa hita manusia gabe sursar sude. Aduh. Auma pardame. Hei cis, dang gagal do peho dongan. Molo pesaon nari di bereng ho marmat campangalaho ni jolmai. Alai hita hamu unang mandele. Alana tung pesongoni aka pangalaho ni jolmai. Tabereng ma godang dotong dongata na olo marsi haholongan. Na olo marsi urupan. Dia ka ulawon na siganupari. Songonido nang hita. Boy doi berengota sian bukti martabataba do akka gareja. Martabataba do si bailas ni roha. Pos marohamuna kawan. Pos marohata songon hata naman do. Godang do natarjo. Alai otik do natarpilit. Toho iko sude jolmai mapapertanggung jawabon naniulana jupa ari panguhuman na Roma Tuhani mangalehon mahkota tua kajolma napatas majalosa hamu sude las marohamu molo portibion somaraturan boto hamu ma sogo jalomu nama nahobar tuhamu tua pinaroko mahamu sogot ido na pinangido muna hamu akadongaku hita pauba marohat tabe jala porsea mahita nasisaon na dodosata radima rohatta majalo ibana
na tubuh di bara ni pinahan, na tarsilang, mate do ibana, manaik tu banua gijang, para di inganatta, hita bolok kema pangalaho, nas naruai, mangolu mahita di bagasan dame. Amin. Ragam cara dibai si polisi, laho mangago jolmai. Alai dang di paso budi bata songoni, masa saat tu ujungna. Ai para siroa godang do ibana, alani di parbaga-baga do lao paluao jolmai sian dosa. Tabegema liturgi na paopaton. Anggonin na rohatan yan, pitor di uhum de batama jolmai, saleleng-ileleng na, alanung nga mardosa. Alay dang songoni sakap ni rohana, ay sotardodo holong dohot asi ni rohanai, dilehon do petiki parasian laho paubahon roha. Songon sitong na manguluau ninna Jehovah, tung solo modorohaku midaha matean ni parjahat, nalo modorohaku midaha mumulak ni parjahati, tumadikon dalanna, asa mangulu ibana. Para siroha jala perdenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tuhata hombar tu akka dosata, jala dang dibaloson tuhata hombar tu akka harajauta,
Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani di bata di akka nama kabiari ibana. Roma hamu tuau asa mangoli ton dimuna nina Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Songonodo hatani Jahoba, nunga polahu pasisi aka pangalosim songon obun, jala songon obun manorob aka dosam. Saya mulak maho tuau, ai hodo si paluau. Idama, suruaku asa dipadiri dalan joloku, dungi topu maro tumopo jorona Tuhan, nani luluan muna dohot suruani parpadanan, nahi nalungutuan muna, idama naroma ibana nina Jahoba Zebaot. Ala ni pangalasiota ibana tartulang, binahin ni hajahatota ibana mabugang, apetu ibana pisak-pisang, parhitean ni hasonangata, jala binahin ni bugang na malumi tailala. Ay songonon do holong di roha mida portibion pola do anak nana sasade ilehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na hotro di saleling-leling na di ibana. Molo toktong do hita mangulo di bagasan hata ni di bata pos maro hata saya nadonganan di bata do hita laho mangalo hisap-hisap ni daging dohot maninggal hon dosata. Atau rakma hita menjakon si paluai. Tauka marohata asa bongot rajai di rohata. Lamar si hohot mahita umbege mangguruhon dohot mangulahon hatana. Jala dapotan upana mahita diarauronai. Amin. Tabegema puisi di pangunjungi tahun. Udah. Iya, nanti setelah dia berpuisi ada putar lagu itu. Di pangunjungi tahun. Majujuri ganup tiki di perdalanan ningolu, hudai akan natonggi, napait parir, marsak tarilu, dohot na mekel marsonang, targogot di hagaleoku. Jot-jot madele jut rohaku di rongom ni akamara. Jot-jot lilu hapor siaku dihaliangi akan amasa. Jut-jut hutabori di rohaku aka hosom tea elat nang late. Jot-jot mangisabut aka ungut-ungut hinorhon ni dok-dok ni partinaonan na margati soring alay hurimangi mamuse ianggo soalan ni basam dohot asin ni roham dang jupang au na tonggi di pargulmiton ningoluku yang go soalan ni gogo nasian ho tuk si manjojak madalani akan aparir yang go soalan ni holongmu
tung somere dope au sian si malolong ni aka pojot ni roha. Yang go soala ni basam, tung sohuboto serep ni roha, madok moleate di aka hasonangan. Nuaeng huatu sima, diganu pargulmi to ningolu, tung nasian si majujung, ra disahat si manjojak, sude di parohako ale de bataku. Toktong ajari jala urasi maau ale de bata para si roha. Asa ganup ari, doho tikiku, tada holong mi, di pakatayoku, di roha nang pikiraku, tarlumobi pangalahoku, atong ise matutu au ale de bataku, ubahen say hot dope asi-asi dohot basam, tuau pardosaon, ise maau maradapon ho, ale si topa au, ubahen say hot manotong dope holong ni roham diau. Amen. Saat ma diriku Tuhan pelehono kuma Tuhan di asini roham di ngoluki marsinggangau Tuhan hulopita nagali doa di jolom Tuhan jalo maawo Tuhan ramoti say ramoti ngoluko ay hosambi
Tabegema pokal grup Tuhan menguji kesetiaanmu.
lam dipatudo debatado tu jolmai, holong dot asini rohana. Di parbaga do haroroni si palua, lao palua jolmai siato ni si bolisi. Tabegema liturgi na palimahon. Nunga madate rohani debata, nunga madate rohani bangso paimahon haluaon sian debata. Ay tarbuang do bangso Israel alani dosana. Masihol bangso Israel mula tubona pasogit na tuhuta Jerusalem. Asa sumuang musay marsaor nasida di bagas joro. Say hirana ditadikod debata do pakilalan nasida. Alani i mai-maima do bangsoi di haroro ni Mesias si paluay. Rodo hatani debata tu panurirang Jesaya mandok. Apuli hamuma bangsoki, ninna debata muna. Hata apul-apul madok hamu tu rohani isi ni Jerusalem. Jala jauhon hamuma tu nasida nunga marujung parukilonna. Ay nunga salose dosanai. Ay nunga di jalosian tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana. Rodo hata ni debata tu panurirang Jesaya namandok. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenotku songon itak. Nangpe rarado samunu songon abit hasumba gabe botardo songon hapas. Diarina sasadai sogot uli jala marmulia tunas ni Jehovah. Gabe uli jala marmulia tunas ni Jehovah. Gabe huhut uli parbue ni tanoi di aka nama luas sian Israel. Ai dada pikiraku pikiran muna. Jala dada dalan muna akadalaku. Nina Jehovah. Tagan di parpiar ni umuruku kutabuni hondo bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Nina Jehovah si palua ho. Alai anggoho ale Betlehem Eprata mamemetudo honian anggo tungpola jujuron tu akahuta maribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haruani nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haruanna sian nahinan, sian aka arina robi saleleng-lelengna. Idama gabe-gabe ma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bayanonna goarna Immanuel. Hehe maho, marsinodang maho, ainaro mapanodangmu. Jala hamulion ni Jehovah besar di atasmu. Alani paulihamu dalan ni Jehovah, patigorhamu di adarat dalan bolubung di debata. Ikon gohot dona sarura, jala parejot tod dona sodolok-dolok, dohok butul-butul. Jala gabe mana hornop dina marnakok tuat, jala gabe rurat tanggurung ni dolok. Aidunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, pape tu abarana dosogot harajaon, jala bahenonna guana si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, Raja Hadameon. Ai busat pe akadolok, jala hamutal akarobean. Alai aggo asi-asiku nasotupa, musat sianho, jala padani hadameoku, nasotupa homordit, nina Jehovah si asihiho. Songgop do tuau ton dini Tuhan Jehovah, ala nang miniahan ni Jehovah au, mamari tahun barita naulitu halak nadangol. Marsuru au pauli-uli halak parroha na bojok. Maniktikon haluaon tu halak na tarhurung, doho tu halak na tarante, buhani hurungan. Maniktikon taon parasini rohaon sian Jehovah, dohot ari partubaulan ni debatata. Mangapuli saluhut halak na marsak roha.
alai jonjong anggo ibana. Jala marmahan mangasahon gogo ni Jahoba. Marhite-hite hamuliaon ni gor ni Jahoba de batana. Jadi maringan manasida ai timbul ma ibana disi rodia uja diaka ujung ni tanoon. Amin. Nunga Jepang tikina, hombar tu baga-baga ni debata taringo si palua. Na tinumuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia di huta Bethlehem. Tabegema liturgi na paonopon. Dungi ro maujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suraton nasa jolma di gom-gomanna. Pamilangan parjolo mai, uju digom-gomi si Krenius tano Siria. Jadi borhak masude asai surati. Ganuk tu bona ni pinasa, borhat manang si Joseph do si Maria. Nasian Galilea, sian Nazaret, nakot tu luat Judea, tu hutani si Daud ibana. Pasuraton dirina rab dohot si Maria, oroanai nang gabe-gabean. Jadi dinandisi nasida go maari hangolona. Di tubuhon ma anak buah baju, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing di permianan na, nasida jadi adong ma marborngin di lading nasida, aka permahan maninggini penjahaan nasida. Jadi didapothon sada suru-suruan ma nasida, jala marsinondang ma sangat ni Tuhani, humaliang nasida, gabe mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida, unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha gudang do huboat tu hamuna, parsaulian ni sadok bangsoi, ai naung tubu do di hamu sabornginon, di hutan ni si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani, onma partinandaan di hamu, poso-poso do dapotemuna, Nabi Norhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani, torop aka parangan parbanua gijang, dipuji nasida do debata, mandok, hasangapun madi debata nadi gijang, dame madi tanoon, dia kajolma halomoani. Jala dinalaui aka suru-suruani siana sida dopak ginjang masih padon ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pinomoto ni Tuhani tuhita. Hacit nai tutu na tinaon ni Josepi tarlumobi masih Maria naung gabe-gabean. Alai ikon oloan nasida ma parentani Kesar, jala mardalan macai, dao jala maul situtu sidalanani. Boasa ikon songoni, ai toho doi hacit, alai unang alo tu hapor sewota. Molo ikon songoni si taononi si Joseph dohot si Maria. Ai laos disi do sakap hutaoni debata. Di pardalanan natu Bethlehemi do masa hasa saut ni baga-bagana marhite hatu tubuh ni Yesus Tuhan si paluahita. Sasitongna mansai maul do sia tu pikiran jaladang tarjaloroha
HP lasongonido di bahen debata dalanna jala hurang tarjalo rohado buasa diinganan nalea atau tubuni si paluai di bara ni pinahan Ai songon tibon ni akalangit sian tanoon, songonido tumibo akadalaku sian dalan muna. Jala aka pikiratku sian pikiran munai. Ninna Jehovah, alani unang manigor maralo turohatta, molo pe songoni dalan di bahen debata. Nang di perdalanan ngulutaw pe, molo masa pangujunan, dohot parukilon unang pitor madele ati dalani di batadoi lau mabahen hasonangan dihita tapuji maguarna namar muliai amen. Jemaat yang terkasih, dengan penuh rasa syukur kita akan melanjutkan acara kita dengan penyalaan lilin. Kami undang dengan kasih parjamita kita, Inang Pendeta Donda Simanjuntak MTH, Dewan Koinonia, Amang Sintua M. Simamora SHMH, Koordinator Perempuan Huria, Ina Bibelfro M. Sinaga, Ketua Panitia Natal, Inang Nyonya R. Simbolon Boru Gultom, mewakili Ketua Seksi Perempuan Huria, Inang Nyonya H. Napitupulu, Dr. Gigi S. Haryanja, mewakili Punguan Kor, kami undang Nyonya E. Tampu Bolon, Boru Simanjuntak. Dan mewakili Perempuan Huria, kami undang dengan kasih Nyonya F. Sinaga, Boru Siregar. Yang pertama kami persilakan Parjamita Inang Pendeta Donda Simanjuntak MTH. Yang kedua, Ketua Dewan Koinonia, Situa M. Simamora, SHMH. Yang ketiga, Bibelfro M. Sinaga. Yang keempat, Nyonya R. Simbolon Boru Gultom, Ketua Panitia Natal. Yang kelima, mewakili Seksi Perempuan, Dr. Gigi S. Haryanja. Mewakili Punguan Kor, Inang Nyonya E. Tampu Bolon, Boru Simanjuntak. Yang ketujuh, mewakili Perempuan Huria, Nyonya F. Sinaga, Boru Siregar. Berikutnya kepada semua jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Kita menyanyikan lagu pujian Marende Mahita dari buku ND nomor 54. Pada ayat ketiga, saya undang nanti semua kita untuk mengangkat lilinnya. Sonahi
Jemaat kami persilakan duduk kembali. Aman dan Inang silakan kembali ke tempat duduknya. Tabegema Vokal Group dari sektor pengayoman Dia Lahir Untuk Kami. Colokan listrik yang di dinding itu sudah hidup. Di bawah. Dekat AC, Rado, dekat AC. Iya benar ya.
Cek. Nungaro rajata si paluai, dadaholan hita di palua, alaido donang portibion. Sudema akan namang gulmit, masa uluni tot marsom batu ibana, raja hada mayoni, tabegema liturgi na papituhon. Puji majahoba aletodiku, jalanasa rohaku di bagasan memuji guarna badiai, ibana manesa dosam sudena, ibana pamalupon akasahitmu sudena, ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana mertupolhod dengan basa dot asini roha. Puji majahoba ale todiku, pamahap do rohaku marhite-hite dengan basa, ibana do patupahon aka pambahenan hati goran, ibana do pabotohon aka dalanna. Puji majahoba, hamu aka parangan parbanua gijang, nama ngoloi aka paretana, nasai toktong tangi tu aka hatana, hamu aka naposona, nama ngulahon lomo ni rohana. Puji majahoba, hamu ale akana tinompana, disude inganan ma hina rajaana. Puji majahoba ale todiku, jahoba do nampuna sude portibion dohot nasa isina. Ibana do napuna portibion, dohot nasa namangolu di bagasanna, ay ibana do paujakoni di bagasan ni aik na bagas di toru di tanoon, jala pahotoni di atas ni laut akan na bagasi. Puji matuhani debatani Israel ala ditopot bangsona, jala dipatupa haluauna, dipatindang do dihita taduk haluaon di bagas ni si Daud naposonai hombartu na nihatahonna marhite soarani akka panurirangna nabadiai sian narogi. Ariondo najina dihon di Jahoba, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi, ia le Jahoba, semanupak maho, ia le Jahoba, seho mambahin menjadi, pinasupasu manaro, marhite goarni Tuhani. Haleluya mandok maliate mahamu di Jahoba, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng nado asini rohana. Beta mahita saluhutna, mamuji goarni Jahoba na marmuliai, ay para si roha bolot, jalapar dengan basa, hamoraon, dohot hasangapon, dohot hagabeon, nasa leleng-leleng na dilehon na tuhita. Amen. Tabegema kor gabungan ibana do panondang.
Tabegema Vokal Group Sambutlah Mesias.
Tabagema liturgi napa waluhon refleksi Natal tungolu siapari. Tapahoho mainang asa tabige liturgi na pawaluhon. Tabegema liturgi na pawaluhon, refleksi Natal tungolu siapari. Di hari pesta hatutubu ni Tuhan Yesus di Bornginon, naing pahusor-husorot tama di bogasan rohata, lapatani hatutubu ni Tuhan Yesus. Yesus rotu pertibion mangucat dosa ni jolma. Jala paneako kita di bagasan pangoloyota tu debata. Godang na manoloti rohata, ragam na tapikiri, jala godang na tahosohon. Jojod lama biar, jala talului dalan, laho mangasahan gogota, dohot pikirata sabing. Atong, hamu akadongan, tabege majolo, holsoni aka jolmaon. Ditiki hari hatutu bumi ale Tuhan, hingot kami do na manorati pikiran nami. Mabiar, jalagang gudo hami di ari pangapudianan namion. Ale Tuhan, uparsita hami donian, asa anggiat sudeya nakon nami gabe jolma na hasea. Wajari hami donasida tu dalan na denggan. Ibuat kami donasida tu bagasan tangyang nami, asa anggiat lampistar. Dungtol has yanakon nami sae sian parsikolaan na hami parsikolahon do satolap ni gogo nami sahat tu tingkat sarjana. Toktong dolomos rohanami, ganggu rohanami, macay maol ditikyon mga lului karejo. Puas pais do, yanakon nami, hudo lok hutoruan. Sipata, deba, yanakon nami, hatop dapotan karejo. Sipata, deba maol. Ale Tuhan, asir roham diak kayanak komi, patu dumajapalan nalomak tunasida. Ale Tuhaku, di hari hatu tubumon, upasahat hami mapar paru kilon nami, torop anak dohot boru nami naung karejo, alai ibana sailalap di par karejoanna. Diulaon nasida, HP ngapatas marhasohotan, marhamulian, ale Tuhan, asi maroham, patuduhon masih rokap nasida, nasahapor sayaon tuho. Unang pasombu nasida Tuhan, manibil siandalan mi, marsak dohami,
Torop sian nasida di tikion mana di koko. Ale Tuhan, patuduhon ma tu aka yang nakonami dalanmi. Jala lomoni rohama nasaut. Ale Tuhaku, saya marsak dohami di tikion. Jala susah do pikiran nami di zamanon. Godang nalaon yang mempengaruhi kehidupan ya kaya nakon nami. Kejahatan semakin bertambah-tambah. Adong manasida nahona narkoba, HIV, dohot pangalaho na soture. Sipata dang boy hami tarpodom. Tu dia dona yang lau nasida. Holsoan jalama biar dohami ali Tuhan. Tuhan, tu tangamu mahu pasahat nasida. Sungguli rohana sida Tuhan. Asa daos yang pengaruh ni hajahaton. Ali Tuhan, tung pojok situ tu dorohak kunuain. Kudang do paru kilokku. Kuparsita donyan naujui. Ditiki parumah tanggaon. Asa marlas niroha. Jala marda mesona nguluku di parumah tanggauku. HP pergumulan naro. Margati soring do di ngolukon. Amataku pe jojok muruk. Pakalor hatana kasar. Hatana kotor. Jala olo mamukuliau. Gajina pe habis dilapo tua do. Holona tenggen. Jala marjuji do ulauna. Ale Tuhan dang tahabeau. Ale Tuhan, huula do mangula gaji-gajian tu porlak ni namorai. Asal maboy sikola sude geleki. Hirda hodoku. Sian botari satu managot. Si patamos maledo Tuhan. Mangalului pandaramo siapari. Asal maboy Tuhan marsikola geleki. Mangyuhut. Sude kana masa di parngulonon tunadenggan di jolom. Hupa kuliah hodo nasida tu kota. Anggiat nian gabe jolma. Asa unang songonawon nian nasib ni geleki ni narohaku. Hupa borhat doyana koki. Di bagasan tangyang. HP topu sopanagaman. Gabe tarihut-ihut ibana. Di pergaulan namasa sonari. Tuhan, asi maroham diau. Kamu di dekat merah putih ya.
hamu alia kadongaku sude, danga dong nanggosada sian hita, nasohea mangadopi parukilon nang hasusaan. Si pataro parukilon sian ngolu pariana konon. Si pata sian parumah tanggaon. Ragam tahena boy mabain hita marukil. Alani tapasahat sude tutuhatta. Asa iba na mangatur dinamadalani ari-ari ni ngolukta. Asa mardame sonang hita. Gariada dang adong gunana holstuan hita. Tagonan marede mahita dung sonang rohaku. Nuaeng bagi utama hatorangan na dumasip taringo tu Jesus si paluay. Ibana do si palua nang ro tu portibion manaluon dosa do tamatean. Asa malua jalama mora salut akan aporsia di ibana. Tabegema liturgi sia a. Dungi toropado na sida gabe porsea alani hata ni Jesus. Gabe didok na sida ma tu boru-borui. Dang be alani padok mi. Ubahen na porsea hami. Ay nunga hubege jala hutada hami sadiri iba na do tutu si palua portibion. Dungi ina si Petrus dohot aka apostel mangalusi. Ikon oloat do iba di debata asa di jolma. Di pahehe debata ni aka amata do Jesus. Na pinasamuna uju digatung hamu ibana tuhau.
Tu siamunado di pabakit debata ibana gabe partogi jala si palua. Laho mangalehot tu halak Israel, hamu baon ni roha, dohot hasesaan ni dosa. Mandok maluate mahamu di amai. Naung patuahon hamu manjalo tohap na di bagasan hati oroni. Siteanon niaka na badayai. Ainunga di rorohita siang gonggoman haholomani. Jala di pausat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Manaik do debata mardongan parolopolopon. Jahoba mardongan suarani sarune. Sai endeon hamuma debata, sai endeon hamuma rajatai, endehon ma tutu. Molo dipahot debata padan pardameyani, dingolu bangsona, adong do sakapna na pasti na ikon tercapai, ikon sahat do haluaoni tu halak parbegu, ai dohot manasida mananda haluaoni, jala diboto parbegu, debatado na pabadiahon hita, debatado haporusot dohot pargogota, dang adong na asing, alai bohama asa saut on jala jalota, tapaloas madebata, mian dirohata, jala ibana mana mangarajai, ngoluta, mangulaon hatana nabadiai. Di bagasan ibana do adong dihita haluauni. Ima hasesaan ni akka dosata. Ibana do suman di debatana sotaridai. Na parjolo tubuh sian nasa na tinopana dohot adorang soha ojak ni tanoon. Ay marhite sian ibana do ditopa sa luhutna. Na di banua gijang do na di banua tongaon. Na tarida do na so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gonggoman, aka parhawasoon. Sa luhut nai ditopa marhite ibana. Jala marhapatean tu ibana. Jala dijolo di saluhut na do ibana. Jala saluhut nai do hot di bagasan ibana. Ibana do uluni pamatangi ima huriai. Ibana do parmulaan naung parjolo tubuh sian aka namate. Asa ibana parjolo di nasaluhutna. Ay ditontuhon debata do naeng maringanan di bagasan ibana sandok haguguk nae. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani, na parjolo tubuh sian aka namate si gonggom aka raja ni tanoon, ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian aka dosata marhite-hite mudarna na badiai. Dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon ni debata. Amanai di ibana mahasangapon dohot hagogohon rodi sale lengena. Idama na Roma ibana di bagasan obun. Idaon nasa matam do ibana nang aka naung manulang ibana gabe mangangguhi be saluhut bangso di tanoon mida ibana imatutu. Amen. Parbuehon ma haporsiao dohot pamujiami tu debata,
ibagasan ngolum maritehite parangen atama, daulat, burju mangula jala masih hawolongan, tabegema liturgi siabe. Alay di bagasan haporsiaw may bana mangido. Unang marganggo ni roha, ay na marganggong ni rohai, tudos do tugalubang ni laut, na pinahutur-hutur jala na pinalida-lida ni alugo. Nunga taboto, jala nunga di ukap pitui tuhita, alay masay daw doy siyan portibion, siyan rohani na sotumada ibana, hitape soratan jala loja di gosa-gosa portibion, di perdalanan ta, laho majupangi pitui atong bohama, Didok muse, Roma hamu tuau, hamu akan loja jalan sorat, asa hupasonang hamu, au do panondang ni pertibion, nasotu pamardalan di naholom, namang ihut tonau. Dungi di paborhat dohita tu pertibion lahom mangarahon akadongata. Adi dokdo, ahu do mamilit hamu jala padiri hamu, asalaho hamu mar parbue, jala asamian parbue munai. Alani i dungo jala hobas mahita mangulahon to na persuruan nai. Hoho si magotingmu jala pagala mapalito di tanganmu. Haporsiai ma natutudo ibana pangapul na sumurung dohot pandao ni bolon di akan na marsak dohot na marsahit. Dilehon do tuhita aik dohot roti hanguluan asandada be mauas dohot male akan na mangaton siani. Betahamu madongan lau mangula di porlak ni Tuhani. Asa dapotan na tamahita, jala parangehon ma natama jala maroha na daulat mahita, asa masih haholongan sama hita, songon Kristus maka holongi hita. Laho mahamu, podai hamu ma caluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan goar ni ama anak dohot tondi porbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahuta naung hupatikon tuhamu. Ai ida ma sai nadong anakku dohamu ganu pari rasa ro ajalhu ni hasiangan on. Atong sulukon hamu ma holong nasian Kristus Yesus tuhatai ai ido patukon hitalaho maka holongi dongan jolma. Unang ma ruar hata na busuk sian pangaman muna, naing manian na dinggan na tau padinggaton na humurang, asa dapotan nauli na umbegesa. Amin. Tapa ho mainang tabegema vokal grup halongangan sian Tuhan. Cek.
hatami papos sonrohaki monangau di pangujunani taludo sudena musuki molo mardongan Jesus sonangau ai di pamonako monangau ai di tukoliho Jesus do partano batawa ku saleleng nai ai halongan bolon di patuba sude une ala dengan basana halongan di parade Tuhata di togu jala di pamaluma hatami papos sonrohaki monangau di pangujunani taludo sudena musuki molo mardongan Jesus sonangau ai di ramotiho monangau ai di tukoliho Jesus do partano batawaku saleleng nai ai halongan bolon di patuba sude une ala dengan basana halongan di parade Tuhata di togu jala di pamaluma ai halongan bolon di patuba sude une ala dengan basana halongan di parade Tuhata di togu jala di pamaluma bereng bohimlas martangi angau mangidopon ngurupion iau sai tiop tangaku sai togu mau ai hodo Tuhan pargogo diau ku bereng bohim mangidopon ngurupion iau sai tiop tangaku sai togu mau ai hodo Tuhan pargogo diau ai hodo Tuhan pargogo diau ai halongan bolon di patuba une
Di baga-bagahon debata do haluau di akajolma na makabiari ibana, jalan na mangulaho na didoknai, atong buhado pakorhona mulo say burjuhi tamang yuton ibana, dohot mangulahon lomo ni rohana, takasma tapi tapa iut-iut liturgi na pasapuluhon. Mucat pe akka dolok, jala humutal pe akka robean, alay anggo pakasirohaokku na satu pamucat sianho. Jala padan ni hadameokku na satu pahumordit ninna Jehovah siasiho. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah tung nasalomo rohaku midahamatean ni akaparjahat. Nalomodo rohaku midahamumulak ni akaparjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana. Para siroha jala pardengan basa do Jehovah, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibaloson tuhita hombar tu akka hajahato tonta, songon asini roha ni amana nina akka anakna, asini roha ni Jehovah di akana makabiari ibana. Songonodo hata ni Jehovah nunga di arsaiho ahu marhite sian aka dosam jalanunga di lojaiho ahu marhite sian aka hajatonmu ahu tutu au sadiri manelesei aka pangalasim ala ni hadiriokku jaladang behu paingon-ingon aka dosam. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna nina Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon odi bunga dadap botardo bahenoku songon itak gabe songon hapas do muse. Songonondo pakaholongan ni debata nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun jala songon ombun manorop aka dosam say mulak mahamu tuau ay audo si paluaho. Songonondo hata ni Jehovah unak ko mabiar ay audo siloko nunga pola hujo goarmu au siluluoko asa mangolu ho doho pinoparmu sogot. Satokin dohu toningkon ho alai pupuanku mahomuse marhite-hite angka asini roha godang. Tangan di parpiarni muruhu hutabunihon bohingku satokin merodohon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng ni leleng na hasianku ho. Nina Jehovah si paluaho. Humokop hita gabe dosa do ibana nasu tumanda dosa hian dibaen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite ite ibana. Jala asa malua hita sian dosa gabe tuhangoluan nasora sudah. Alani pakaholongan ni debata di portibion di lehondo tuhita anak na gabe jolma na tubu di Bethlehem atong say tapuji magoarna ala naong ditikir hita bangsona ditogu-togu tuhati uron di padomu hodo hami na holang sian ho gabe saur muse dohot ho gok halalas ni roha dohami ala ni hasangapon mani debata di ginjang dame madihita noon di akajolma halomoani. Amen.
Tabegema Pokal Group telah lahir dalam palungan.
Nungaro jala nunga marsaur ibana dihita nang dirohata. Do pakorhona molo say burju hita mangyuton ibana doot mangulaon lomoni rohana tabegema liturgi 10 sada. Martuama napogostodi ay dinasida do harajaon banua gijang. Burjuma ibana mangulahon lomoni rohani debata asa di pamora ibana. Martua ma namarsak roha ay siapulon do nasida. Benget marohana jala sabam manaon akka parukiloni. Apusan ni debatado ilu-ilu sian mata nasi. Martua ma nalabok roha ay teano ni nasida do tanoon. Halabohodo paubuton rimas jala hahilasonon na hinadeak di hadameon. Martua ma nama was male mida hati goran ai si pabosuron do nasida jalaon nama jala dayon nama dengan basa ni Jahoba. Martua ma na asiroha ay sia-sian do nasida. Martua ma parroha na iyas ay idaon nasida do debata. Tatingkatom ma marngolu marsiurupan mardiakoni sosial asa di pabosur debata hita marhite-hite asini rohana na godangi. Martua ma si bahendame ay guarodo nasida anak ni debata. Molodung anak ni debata nasida. Marhua soma nasida disude hamoraon dohot hamulyaon ni debata. Taradoti ma hadameon di luata. Di huria nang di tonga-tongan di bagas tabe ay ido di halomohon debata. Martua ma napina buru-buru ni halak ala ni hati goran ay dinasida do harajaon banua gitjang las marohamuna jala marolop-olop ay godang do upamuna di banua gitjangi songoni do di paburu-buru akka panurirang na jumolo siamu. Martua mahamu molo marhapak tunon hamu tu sasude haholongi ma akadongan habiari ma debata jala pasangap ma akaraja. Martua ma akana mamio akana pogos akana martihas akana ma pak dohot nama pitung asalehonon mumangan ai baloson ni debata ma dihamu rap mangan di harajon nai. Asa tolu do nahot. Ima haporseaon pakirimun dohot haholongon. Alai haholongo do naubalga. Alai aka odo parbueni holong. Holong dohot las ni roha. Dame dohot lebas ni roha. Habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot hatomanon. Unang mahu rohani halak midaho siala haposonmi. Alai gabetiruan ni akana porsea maho dipakatayon, diparange, diholong ni roha, dihaporseaon, nang dihatomanon. Amin.
Tabege makor seksi perempuan huria, mari sukacitalah.
Jemaat yang terkasih, marilah kita mempersiapkan diri kita untuk mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Kita mempersiapkan diri kita angkat pujian. Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 52, hatua ondo. Asini rohama dihamu doho dame nasian debata amatai. Doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom dihita sude. Macela sorohata ala di bagasan tikion bohita patupahon perayaan Natal ima seksi paropuan HKBP Pekanbaru. Laos di ari na luar biasaon ima hari ibu. Jalani idado songod dia menyala semangat ni akaina nadong di HKBP Pekanbaru. Alani asa toktong menyala semangat ta dukon ni perayaan Natalon unang mitop ate. Molonunga hehe semangat unang heheamon. Alai ikon hobas jala ikon dipake ma kesempatan nong majalo hatani debata diulahon jala tarida ma parbueni perayaan Natalon. Alani tabige mahatani Tuhan songon tema perayaan Natal ta na dibuat sian Matius bidusada ayat 21 sahat ayat 24. Songonon mahatani Tuhan hujahama dihita sude. Tumubuhon anak maibana Yesus dogwarna bahenonmu. Ai paluon nado bangsona sian akadosa nasidabe. Masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang nama dok. Ida hamuma gabe-gabeat do namar bajui tubuan anak maibana. Jala baheno dogwarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut madi alap na niolinai ima sahatna. Jala PGI merangkum tema perayaan Natal di tahunon marhite sada kalimat na sederhana tapi penuh makna. Ima haroro di debata mabuan haluaon tutonga-tonga di keluarga. Subtema perayaan Natal seksi paropuan bornginon marhite haroro di Yesus tutonga-tonga di keluarga ta gabe lam togu maha porsiaon ni akaina mangadopi namasa di tonga-tonga ni keluarga. Dihita sude dihamu aka amang inang huilaladang obe Natal na pertama sekali tadohoti di tahun non manang secara khusus di bulan Desemberon. Nunga adong rana mengikuti perayaan Natal lobi sian 3 hali. Arong nang lobi sian 6 hali. Arong nang lobi sian 10 hali. Dang adong lopem ate na 10 hali. Alay na yung sirohonot ta 3 hali pei hita madohoti Natal
apalagi lam godang, baikon pojot manyan, nyon pikiran do hatan di debata, iko penuh manyan maksud nate, pikiran dengan firman Allah, hati ini juga penuh dengan firman Allah, jala dung perayaan Natalon adong ma nian naginoaranna parbue ni perayaan Natal. Asa unang marisuang songoni, alay tarida ma parbuena, jala torus matubu Tuhan Yesusi di bagasan ngolutta. Pigahali pehita amang inang marnatal, alay na paling rikot, ikot do tubuh Tuhan Yesusi ganup ari di bagasan ngolutta. Asa say adong dame, asa say adong lasniroha, asa say adong hagogoon nay baru, madala ni ngolu si ganup ari, apalagi ma songon hita akaina. Moluhida mararado pahiat tayate. Luar biasa marara, luar biasa merah menyala. Alay patuduhon semangat mainianat ya kainang, bukan hanya sekedar dress code. Tetapi ini menunjukkan bahwa semua kaum ibu memiliki semangat untuk siap dipakai Tuhan melakukan pekerjaannya. Amin. Dia mana neng si ulahonot tadi tongan di keluarga. Dia muakai nang dipilih debatado si Maria gabe parhitianna asa anggiat tubuh si paluai tu portibion. Luar biasa kan? Dipakai perempuan sederhana. Jala marhite ibana tubuh masih paluai, ibana masih palua di sude akahalak na porsea. Inang hitape dipilih Tuhan dino laho mangulahon aka ulaon na nabalga. Dakola si Maria. Alai sude do hita dipilih de bata parhitian na laho patupahon aka ulaon na balga naho partulomoni rohani de bata. Tarok majoinang saunariate. Saya siap dipakai Tuhan untuk melakukan pekerjaannya. Imajo tadok, sada dua tolu. Kita siap dipakai Tuhan, perempuan siap dipakai Tuhan untuk melakukan pekerjaannya. Alai parjolo matutu ditongani keluarga tabe. Unang jolo pitor mangararati tu lingkungan nabalga. Tapi kita melakukan pekerjaan Allah di tengah keluarga dulu. Songon Tuhan Yesusi roh di bagasan turpukon naking nungadidok marhite si Maria si Joseph tubuh si paluai asa dapotan las niroha sude jol mama nisia tarlumo biaka pardosa asa malu asia dosa do hamatean. Seorang ibu inang bereng mak naking markaca do hitakan bilang adong naso markaca. Sudedo mamereng, waduh cantik sekali saya. Luar, molo male ibadah haduan, yung mahepeng na. Kasamangan ibadah dah. คนที่บอกป้าก็คือคนที่อยากให้หนูกลับบ้านมากที่สุด Ay cerita humay. Na gabi sedih may ibadah te, wingo mau maku din na. Gabi sutaralang na besi pangano ning. Kira songoni do hita kaya kenang mulumangan nak kaya nak kotay sa tabering-bering do kan? Jelas si pata tumakot do dangarong dihita daripada suarong di bana. Nah, jadi sedingok ma umak na naburju. Kita bay na sungo kita may ate. Dingo iba na may suliha burjuon ni inong nay. Sa tu na marsahi pe disuapi sude na terbaik. Imana nilehon ni inong yung na di telepon mate meledak danak. Ima gambaran ni hita inang akaina na burju yang selalu berupaya memberikan kepada yang terbaik kepada anak-anaknya. Songoni mahita inang terus mana terbaik talehon tu keluarga ta doho tu humaliang, doho tu huriatta, persembahkan yang terbaik supaya di keluarga kita tercipta anak-anak
yang bisa diandalkan di tengah gereja, masyarakat, dan negara. Generasi emas yang siap membangun ya di tengah negara kita, di gereja, di keluarga kita. Itu semua ada di tangan kita, Inang ya. Jangan pernah mengeluh, kalaupun kadang mereka susah mengerti anak kita, tapi semua kita lakukan demi kebaikan keluarga, bukan hanya kebaikan keluarga, tapi demi kebaikan sebuah bangsa dan gereja. Amin. Martanya kita. Mau lihat tema ali Tuhan debata nunga di pasahato hatam nabadia Tuhami, margogo mahami sude ina songon si Maria pakionmu, laho mangulahon aka ulaon nabalga, di patongok kodo itu hami di keluarga, di tongan ina humaliang nang di huriam. Pasu-pasu masude aka ina di huriamon, sehoma Tuhan na mangaramoti mapargogo iho di godang niak kaulaon, alay paingot mahami sude unang lupa martangyang, unang lupa marsaur dohoto, aka ina sebagai penolong Ezer Yahweh, iman nasida akan nagabe tiang doa di tongan di keluarga, asa tetap margogo keluarga mangadopi nasa ragam ni parukilon. Alani say bahen mahami si partangyang, say bahen mahami natoktong, mamudahon akan nauli na dingga di keluarga, tarlumubi gabe teladan mahami, disude akan nawajarhon hami, tuakanakon nami. Ramoti sude keluarga, ramoti anakon, sude poparan ni akan na tua-tua namion. Di dia pe jagai manasida, lampasu-pasu manasida sude. Holan di bagasan Yesus martangya kami tuho Tuhan, posdorohan nami tubuh doho ganum ari, dingolu nami asa torus tarida akahai baruon. Amin. Mari demahita tapasahat ma peliata. Maret dehita 500 ya pula lo esada do tudukna hu mata pasa peliata 2 kantong. Suruhan sangat begitu
Jemaat kami undang bangkit berdiri. Kita nyanyikan ayat berikutnya. Kristus Raja sian surga, Tuhan tubur dibion, tubuh sian si Maria, lama nobus taon, di mata nasotarida, kami daging songolita, sianon matatadda holong ni rohai, sian ibana na mga lehon hosana humok kopita, nang hita tamado masya holongan asa jupang dami. Holong ni rohani di bata na mga leho Jesus Kristus, imalaho pada meho kita tu dirita, keluarga, yanagkon, hita sama hita tu di bata. Borhat mahita saluhuna mangulahon tugas doh tanggung jawab tak. Songon ina napadut, hobas mangaraduti keluarga tabi. Jala di padame de batahita tu dirina alani mardame jala masya holongan mahita di tonga-tonga di keluarga masyarakat nang di tonga di huriai ima songon hapataran di holokta tu de bata. Mahita magidoho di tangiang ale amanami dari Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sero maharajaonmu sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon songon nai Banua Gijang di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangucunan kalua mahamisian pangago ay horona puna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon sa liling na. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus doholong ni rohani di bata ama doho parsauran ni todi porbadia ma hamu saluhuna. Amin.
Shalom dihita sude hudul mahita dihamuak kainang dengan teratur asata payhutihut acarata. Jemaat yang terkasih, kita patut bersyukur karena acara perayaan Natal kita sudah selesai, ibadah perayaan Natal, dan saatnya kita akan mendengarkan kesaksian pujian dari Pangulan Nagok Tiki kita yang terkasih, yang akan mengumandangkan lagu pujian bagi kita. Untuk itu kami meminta nanti tim multimedia boleh menayangkan kembali video khusus, ada video bencana alam. Baik jemaat yang terkasih, Bapak Ibu, saudara-saudari kami, kita tahu saudara-saudara kita yang ada di Tapanuli Raya itu sedang mengalami pergumulan yang sangat berat ya, akibat bencana alam. Jadi bagi jemaat kami yang terkasih, firman Tuhan mengatakan kepada kita, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, dari Galatia 6 ayat 2. Nah, pada kesempatan malam hari ini kami atas nama panitia mengajak Bapak Ibu saudara-saudari terkasih yang tergerak hatinya untuk dapat mendukung, mendonasikan dana yang ada, yang bisa kita bagikan kepada saudara-saudara kita nantinya, di mana dengan hati yang tulus kita bisa memberikan apa yang ada pada kita. Tidak dengan jumlah tertentu, tidak harus, tetapi tergerak hati kita ya, di mana tergerak hati kita. Oke. Bapak Ibu-ibu yang bagian konsumsi, mohon meletakkan konsumsinya di koridor aja dulu ya. Kita mendengarkan persembahan pujian khusus dari Pangulan Nagok Tiki kita kepada seluruh jemaat yang hadir di ruangan gereja ini. Kami meminta kerjasamanya untuk dapat tertib. Kita akan mendengarkan pujian dari Pangulan Nagok Tiki kita. Bagi Bapak Ibu yang ingin memberi mendonasikan dana yang ada, boleh menyampaikan ke depan. Supaya lebih tertib, alangkah baiknya ya, kita masuk dari koridor yang tengah, nanti keluarnya dari kiri dan kanan, supaya jangan tabrakan. Bagi Bapak Ibu jemaat yang mau berpartisipasi, masuk dari tengah, nanti keluar kembali ke tempat duduk dari sisi kiri dan sisi kanan. Sekali lagi dengan untuk ibu-ibu seksi konsumsi, mohon kerjasamanya. Mungkin bisa duduk ya, supaya nanti jemaat kita bisa maju, tidak terganggu. Bisa duduk di pinggir-pinggir, di pinggir tempat duduk. Nanti aja Inang, biar kita konsentrasi dulu untuk mendengarkan pujian ini. Ya, Amang Inang, kami di sini berdiri dan akan menyanyikan sebuah lagu untuk mendukung dalam gerakan yang nyata kepada saudara-saudara kita yang terdampak banjir di Sumatera. Karena itu kami persembahkan dan kami rindu Amang Inang boleh mendukung acara kita atau penggalangan dana ini supaya saudara-saudara kita menerima berkat juga ya dari kita Seksi Paropuan HKBP Pekanbaru.
Mohon bantuannya Ina yang ada di tengah. Bolehlah duduk di tempat duduk dulu, agak di pinggir supaya nanti jemaat yang maju ke depan tidak terganggu. Oke. Silakan Ina yang masih berdiri, mohon dikosongkan koridor tengah. Mohon kerjasamanya semua Inang seksi konsumsi, tolong dikosongkan koridor tengah supaya seluruh jemaat bisa tidak terganggu untuk maju ke depan. Semakin diberkati lagi Amang Inang semua. Mencai goda kita nama sada ina lima angka parkilo nang dohot parmara
ni rohata napasada marohata napaunduk madirita asa dapot kita hasonagani nung alamat tua me portibio ay nung alamat jolok me ajal ni jolma ganok tokido sayro pangunjuna tua kajolma na ditano dohoto musen na pagborangan namapay na pir-hapir rohani jolma romuse maakasahi pati pohon hadabuan babagason si taon nasotar hataoni say nanengani mata mulaon asasahan na sinangkap ni rohata napagsana marohata napauduk madirita asa dapot kita hasonagani sudah mahita marende amang ina nung alam madua me portibio ay nung alam majonok me ajal di jolma ganong tokido sayro pangujuna tua kajolma na ditano dodo musen na barborangan namampay na pir-hapir rohani jolma romuse maakasahi pati pohon hadabuan babagason si taon nasotan hatahoni say nanengani mata ulahon asasahan na sinangkap ni rohata napasada marohata napaunduk madirita asa dapot kita hasonagani napasada marohata napaunduk madirita asa dapot kita hasonagani asa dapot kita hasonagani. Oke, mari kita berikan aplaus untuk Terima kasih, Pangulan Amang Nagotiki Inang. kita dan keluarga. Terima kasih Amang Inang, kami ucapkan dari seluruh Pangulan Nagotiki dan Parhalado gereja kita. Selamat Hari Ibu buat kita semua, ibu yang luar biasa yang ada di HKBP Pekanbaru, menyala untuk kemuliaan Tuhan. Selamat Natal buat kita semua dan selamat menyambut tahun baru. Shalom. Ya, terima kasih untuk Pangulan Nagotiki kita beserta keluarga. Biarlah setiap apa yang kita berikan, pemberian
yang kita berikan pada malam hari ini itu adalah keluar dari hati kita. Kiranya apa yang kita tabur malam hari ini, jemaat yang terkasih, baik itu doa, empati yang ada, materi yang diberikan, semuanya bisa menjadi penghiburan dan juga menjadi kekuatan bagi keluarga-keluarga kita yang ada di Tapanuli Tengah. Saatnya sekarang kami persilakan seluruh jemaat untuk duduk pada tempatnya masing-masing supaya tim seksi konsumsi bisa melayani kita. Mohon duduk pada tempatnya, anak-anak semua, baik yang kecil, baik yang remaja, silakan duduk pada tempatnya supaya lebih mudah seksi konsumsi melayani kita semua. Bagi jemaat kami yang duduk di lantai 2, silakan turun, khusus untuk tim multimedia saja yang ada di lantai 2. Semua jemaat kami yang ada di lantai 2 silakan turun. Ya, kalaupun tempat duduk kita kurang, silakan berdiri di belakang ya, supaya bisa dilayani oleh ibu-ibu kita seksi konsumsi. Silakan turun, Inang, anak-anak kami jemaat semua silakan turun. Khusus yang masih di belakang, lantai 2 silakan turun. Silakan turun, Amang, Inang, dan juga anak-anak kami di lantai 2 silakan turun. Yang boleh hanya tim multimedia ya, supaya lebih mudah seksi konsumsi untuk bisa melayani kita. Bagaimana Ibu? Udah lengkap? Udah bisa? Ya, kami minta kesediaan Ibu Pendeta Luxia Manik untuk memimpin kita menerima berkat jasmani sebelum kita bersantap malam, sebelum konsumsi dibagikan. Kami undang dengan kasih Ibu Pendeta Manik untuk memimpin kita dalam doa. Tapa hohoma manginang asa martangiak kita. Kita bersatu di dalam doa. Kami sungguh bersyukur ya Tuhan Allah Bapa kami atas pemeliharaan Tuhan dalam hidup kami. Kami boleh datang ke rumah-Mu yang kudus ini Tuhan untuk merayakan Natal seksi Paropuan HKBP Pekanbaru. Terima kasih ya Tuhan Allah Bapa kami. Pada saat ini kami sungguh bersuka cita. Kiranya firman-Mu yang boleh kami dengarkan pada malam hari ini menjadi kekuatan dalam hidup kami. Secara khusus Tuhan, seluruh AKINA Paropuan HKBP Pekanbaru, kami boleh menjadi wanita yang bersuka cita, wanita yang tangguh, wanita yang kuat di tengah-tengah keluarga kami dan dimanapun kami berada. Ajarlah, tuntunlah kami Tuhan di dalam menjalani hari-hari kami dan secara khusus di tengah-tengah keluarga kami. Tuhan Allah Bapa kami, sebentar kami mau makan dan minum yang telah disediakan oleh panitia Natal pada malam hari ini. Sebelumnya Tuhan, Engkau memberkati makanan dan minuman yang akan kami santap, menjadi kekuatan, menjadi kesehatan bagi tubuh kami untuk menjalani aktivitas kami pada malam hari ini. Terima kasih ya Tuhan Allah kami. Kami sambut berkat-Mu di dalam Kristus Yesus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Ya, bagi kita seluruh jemaat mohon tenang, ditunggu saja konsumsinya. Jangan bicara kiri dan kanan, ya. Tunggu saja, pasti semua dapat. Bisik-bisik dari ketua seksi konsumsi cukup, jangan khawatir. Jadi, jangan dulu meninggalkan ruangan ini. Setelah semuanya selesai, baru kita bisa pulang ya. Setelah semuanya mendapatkan konsumsi, baru kita pulang. Dan Amang Inang mungkin ada yang di pintu, boleh menjaga supaya jangan keluar masuk dulu jemaat kita. Tolong ketika menerimanya kita tetap tenang saja. Cek, cek. Sekedar mengingatkan Amang Inang, kita menyantap tidak di dalam gereja. Tidak di dalam gereja. Buat Amang Inang yang akan meninggalkan gereja, supaya melihat barang-barang bawaannya. Jangan sampai ada yang tertinggal. Baik Alkitab, tas, handphone, atau apapun yang perlu dibawa pulang. Cik, cik, cik. Cik, cik. Kembali kami ingatkan Amang Inang yang akan meninggalkan ruangan gereja supaya mengingat barang-barang bawaannya, baik itu Alkitab, Bibel, buku ende, handphone, tas tangan, tas sandang, atau apapun yang perlu dibawa pulang. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek, oke. Shalom semua, Amang Inang yang kami kasihi. Mungkin di hari yang ibu-ibu yang indah ini, buat teman-teman kami, kawan-kawan kami yang mungkin orang tua perempuan yang ada di sini, sekarang momen yang tepat mungkin untuk memberikan bunga ke orang tuanya masing-masing. Sambil diiringi musik-musik halus ya. Guys.
Cek. Ya, inang semua, kita rindu supaya pemberian bunga itu dengan hikmat. Jadi kita akan mendengarkan lagu dari song leader kita. Asa unang guturate, silakan anak memberi bunga kepada ibunya jika dibawa, atau amang yang membawa dari rumah menjadi kado terindah buat inang, atau keluarga memberi kado buat inang. Supaya diiringi lagu inang, supaya hikmat ya. Iya, silakan inang. Iya. Foto. Begini ha. Buka album biru. Ya ampun, Daud juga. Terima kasih. Ya ampun, so sweet. Ku pandangi semua gambar diri, kecil bersih belum ternoda. Pikirku melayang, dahulu penuh kasih, teringat semua cerita orang tentang riwayatku. Ya, silakan amang inang diberikan jika ada yang membawa bunganya. Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka diriku selalu ditimpa. Dengan nada yang indah selalu terurai darinya. Jiwa nakal dari bibirku takkan jadi deritanya. Tangan nada dan telah mengangkat tubuh ini, jiwa raga dan seluruh hidupku rela dia berikan. Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka diriku selalu ditimpa. Oh bunda ada
Haleluya. Kita bersyukur pada hari Ibu ini kita mendapat hadiah yang terindah dari Tuhan. Cik. Terima kasih. Terus, sekedar mengingatkan Abang Inang, sebelum meninggalkan gereja, tolong diperhatikan barang bawaan masing-masing. Ya, kita nyanyi, HP, tanggi-tanggi, charger dan apapun namanya, tolong diperhatikan. Jangan ada yang tertinggal. Terima kasih atas kerjasamanya. Manang di dia Kenapa nggak dikeluarin? Manang di dia peau tok tondo diramoti. Sebelum meninggalkan gereja, tolong diperhatikan barang bawaan masing-masing. Jangan ada yang tertinggal di dalam gereja. Terima kasih atas kerjasamanya. Di kaki dibawaku di tangianmu, dibawaku di tangianmu, inaku nabuju. Hudaina tonggi di parnalungon upan nila jami humakop geleng mon mauliate maina. Ada yang ngelihat di bawah kursi ada plastik. Tolong perhatikan keamanan. Penggesor matua, penggesor matua, paihut hami. Aman, terima kasih ya. Nasi patah salah tertuk-tuk kau di kaki, dibawaku di tangianmu, dibawaku di tangianmu, inaku nabuju inatonggi udah inatonggi di Pangaluang. Terima kasih nangku. Nila jami. Terima kasih nang. Humakam geleng mau lihat mainan bisa sudah pambaran penggesor matua. Terima kasih penggesor matua, paihut labi. Penggesor matua, penggesor matua, paihut. Terima kasih Inang ihutami. Selamat Hari Ibu buat kita semua ibu yang tangguh luar biasa.
lanjut lagu nyanyi. Lanjut Bang Luis. Alani Tangyang Mi. Oh, ini aja. Ngalo jauh hinang nauli lagu ngalo jauh humoko pami gelemo maho huabing maho paula kolo jami salelengho Tuhan anakmu tangiang dut balgani holomi boya potau nasini tani rohani kasanga bodi huwabina las roham mengkel maho gajah mau murbi Hinang nauli lagu hinang nauli besar mau lihat tema di holong mina haidang namora haidang marang madu maho lau mohani humo kokeleng mo Rohamina minang nauli lagu Aku dulu ama. Panitia Wanjo Mula mau foto bersama ya. Boy dapoto nasini tani rohani rasa bodi dapot mudo inang las roham mekel maho gajah mau murni ainang nauli lagu hinang nauli basah mau lihat tema di holong hina haidang namora hoina marang madu maho las bohani humo kokeleng mo alai marpadu hinang nauli lagu mekel mahoina di hatua
Ayo bang, satu lagi bang, Luis. Doa ibuku aja, doa ibuku bilang. Doa ibu katanya. Doa ibuku, cepat. Doa ibuku. Luis. Luis, satu lagi. Oh, mau pulang. Makasih pun sama mamanya, kalian pun. Peran. Bisa. Ayo bilang aja tamu. 300.000 dari panitia ya. Oke, baiklah. Siap, play pemusik. Peran. Kan bisa. Bisa loh nih. Konsum. Udah dapat nasi dirimu. Amang, kenapa dimatikan?
Tes. Kepada seluruh panitia kami minta untuk segera ke depan supaya kita berfoto.